saya yang salah. Oke, kita taruh dulu, kita pasang lagi SSD-nya. Oke. Halo YouTube, jumpa lagi bersama Kang Roni ADV di sini. Pada kesempatan video kali ini Kang Roni akan mengupgrade sebuah laptop ya. Kita akan upgrade menggunakan SSD ya. Ini SSD dari IOTA SATA 3. Ini kapasitasnya sekitar berapa ya? 128 GB nih ya. Nih. Terus kita akan nanti upgrade harddisknya, kita ganti disk pembacanya dengan ini ya, kayak dia. Sebelumnya kita bongkar dulu ini laptopnya. Ini laptop lama, laptop jadul Acer, dan ini sudah mulai lemot ya laptopnya, jadi aku upgrade seperti itu. Sebelumnya kita buka dulu ya, ini casing bawaan belakangnya ya. Ini kita buka dulu, kita angkat, baru kita ganti seperti itu. Oke, saya buka dulu ini ya teman-teman, menggunakan biasa obeng seperti ini. Oke, kita lanjut. Aku buka dulu ini ya, penutupnya. Bukanya gampang kok, tinggal dilepas saja semua bautnya yang ada di bagian belakang ini, lalu diangkat gitu aja. Oke, saya lepas dulu baut-bautnya. Oke, ini jadi bautnya udah dilepas semua ya. Kita cek dulu apakah masih ada yang ketinggalan. Oke, semuanya tinggal ini tok ya. Itu dia nggak mau keluar, tapi nggak apa-apa, tapi udah lepas. Oke, tinggal kita buka. Nah, kita buka, ini sisihkan dulu ya. Nah, jadi seperti ini ya penampakan mesinnya ya teman-teman. Di sini ada disk. Nah, ini aku pasangi mikrofon tambahan ya, supaya keras suaranya. Nah, ini kita cabut aja. Nah, ini kita akan ganti dengan caddy ya, karena ganti dengan ini. Nah, kita coba buka dulu caddy-nya. Ini nanti akan kita gunakan untuk ganti ini ya. Ini kan ada harddisk. Nah, di sini nanti kita masukkan ke sini, kita pasang ke sini ya. Gitu. Second HDD caddy. Oke, nah di sini ada ini ya teman-teman. Nah, ini nanti dipasang di sini seperti ini. Nah, jadi seperti itu, tapi dipasang dulu harddisknya ya teman-teman. Nah, ini nanti tutupnya, ini tutupnya nanti dipasang di depan seperti ini. Agak macet. Nah, seperti ini jadinya, pengganti dari ini. Kita ganti dengan ini. Jadi ini kita pensiunkan karena sekarang sudah tidak zamannya pakai ini lagi ya. Oke, kita lepas dulu ini harddisknya. Oke, kita pertama-tama lepas dulu harddisknya ya. Kita cabut dulu ini kabel penghubung antara USB. Nah, kita lepas dulu. Nah, sekarang kita lepas baut-baut dari HDD-nya. Ini ada 4 baut ya yang nempel di sini. 1. Jangan sampai keliru bautnya ya teman-teman. Ini baut khusus untuk HDD atau untuk harddisk. Kita lepas. Oh, yang ini udah kencang, yang 2 itu kendor teman-teman. Nah, kita sudah copot HDD-nya. Oke. Nah, HDD ini teman-teman, ini kan ada harddisknya. Kita lepas, kita angkat dikit, lalu kita tarik.
Nah, harddisk ini kapasitasnya 500 GB WD mereknya ya. Ini udah tahun berapa ini ya, lama banget ini udah. Kita sisihkan dulu, kita ambil ini SSD nya. Sini kemarin saya sudah beli SSD yang ukuran kecil saja. Ini sebenarnya buat penyimpanan OS aja sih teman-teman, supaya lebih cepat ya loadingnya, biar lebih cepat. Dan ini memorinya sudah aku upgrade ya ke 8 GB ya. Nah ini mereknya IOTA 128 GB SSD 10X SATA 3 ya. Jadi soketnya sama SATA ya, ini soketnya sama, jadi tinggal plug and play aja. Jadi ini sisihkan dulu ya, kita pasang apa namanya, coba pasang SSD nya dulu. Ups, gimana tadi masangnya, kebalik ya, gini. Oke, udah nempel ya. Nah kita pasang lagi penguncinya ini. Oke, pastikan dia ngunci nanti ya. Terus pengunci yang belakang. Ini penguncinya yang belakang agak kurang masuk ini kayaknya teman-teman. Ini ketutup bautnya yang sini. Sebentar, coba cek dulu ya. Kita coba cek dulu, bentar. Dimensinya sama enggak sih sebenarnya? Sama persis kok. Sama persis. Yang belakang tapi nggak nempel. Itu untuk lubang baut soalnya. Iya sih, nutup sih enggak apa-apa. Oke, sepertinya enggak masalah ya. Sini, oh iya enggak ada bautnya. Jadi bener, enggak masalah, saya yang salah. Oke, kita taruh dulu, kita pasang lagi SSD nya. Oke, kita tutup lagi. Jangan lupa ini kabelnya dipasang dulu, USB nya. Oke, sudah. Kita kunci lagi baut menggunakan bautnya. Ini kipasnya juga bermasalah teman-teman, jadi kipasnya sudah mulai berbunyi. Waktunya ganti kipasnya, cuma di sini kemarin aku masih order belum datang ya kipasnya. Ini kipasnya ini bermasalah, dia bunyi. Nah oke, sudah. Sekarang HDD yang lama ini kita pasang ke CADI ya teman-teman. Kita masangnya gini kalau tidak salah. Nih, terus kita tekan ke dalam. Belum masuk nih. Kita dibawakan baut pengunci ya,
masih belum plug ini, masih belum masuk ini. Coba dicongkel dikit. Nggak mau masuk ya. Nah, plug sudah masuk ya, rapat ya teman-teman. Nah, ini rapat. Nah, kita tinggal baut nih belakangnya. Sini kita disertakan bautnya ya. Ini bautnya disertakan juga di sini. Kita ambil dulu bautnya. Kecil banget. Nah, serial. Kita pasangkan bautnya. Cuma ada 3 di sini. Yang satu enggak tepat ya di sini ya teman-teman. Tapi enggak apa-apa, 3 aja udah cukup lah. Oke, kita pasangkan. Satu lagi. Yang satu nggak terpasang nggak apa-apa. Oke, jangan terlalu kencang nanti dol ya. Oke, ini sudah cukup. Dia sudah cukup kuat ya. Nah, seperti ini jadi hasilnya. Nah, ini tinggal kita pasangkan ke sini kembali sebagai pengganti dari optikal tadi. Nah, mantap sekali, mantap jiwa mempesona, kata Bang Tekso. Jadi kita cek dulu ya ukurannya ini sama enggak sebenarnya. Sama persis ya. Nah, sama persis. Ini nanti kita pasangkan ke sini lagi ya sebagai mikrofon eksternal. Nah, ini kita coba tutup dulu apakah dia bisa nutup apa enggak. Karena biasanya agak kurang pas, ada yang kurang pas biasanya. Nah, betul kan ya, ada yang kurang pas di area sini. Nah, betul ya. Tapi coba kita tekan dulu apakah dia mau masuk. Yang bagian sini teman-teman. Oh, ternyata mikrofon eksternalnya yang bermasalah di sini. Dia natap ya. Coba kita tutup lagi dengan posisi seperti ini. Oh, masih kurang ke sini berarti. Geser lagi dikit. Iya. Karena ini mikrofon tambahan ya, teman. Bukan mikrofon sih, apa sih namanya, speaker tambahan lah istilahnya, karena speakernya sudah melemah jadi suaranya sangat-sangat dalam sekali. Jadi aku tambahin sama speaker bawaan dari handphone yang sudah nggak terpakai. Ini buzzernya handphone yang nggak terpakai udah. Ini aku tata dulu ya teman, sampai presisi dulu baru nanti aku baut. Nah, oke teman-teman, sudah presisi ya. Ini sudah masuk semua ya. Sudah rata semua, jadi sini sudah sip. Kondisinya sudah oke. Tinggal kita pasang lagi baut-bautnya. Oke, mari kita pasang lagi baut-bautnya. Oke. Oke teman-teman, ini aku pasang beberapa dulu ya bautnya, nggak aku pasang semua dulu, cuma aku pasang pojok-pojoknya dulu sama tengah ini buat ngecek dulu ya apakah dia nyala atau enggak dengan baut yang dengan apa namanya pemasangan dari SSD ya, apakah dia berfungsi atau tidak. Nah, kita akan coba dulu. Ini
baterainya sudah soak ya, sudah nggak bisa dipakai, cuma buat stabilizer aja, penahan tahanan aja. Kita akan coba ya, apakah dia nyala atau enggak. Set. Nah, ini aku matikan dulu. Kita ambil chargernya. Ntar aku ambil chargernya dulu. Chargernya kita tancapkan dulu. Bismillahirrahmanirrahim, semoga berfungsi dengan baik ya. Ini yang sini agak jeblong, kita ganjel dulu, maklum. Bismillahirrahmanirrahim. Kita masuk ke setup dulu ya. Kita ke boot dulu. Di sini ada EOTA 108, terus ada USB FDD, IDE1, USB FDD network, USB CD-ROM. Nah, kita nanti coba cek dulu ya, apakah dia terbaca apa enggak. Berarti sudah masuk di sini ya. Yes, kalau dia nggak kebaca, ini kan kosong ya, berarti ya nggak ada OS-nya ya, Windows-nya nggak ada. Jadi akan aku install dulu nanti Windows-nya. Yang penting dicek dulu jalan apa enggak. Oke ya, dia blank screen ya, berarti dia kosong ya, berarti. Kita matikan dulu. Oke, akan aku coba install dulu ya Windows-nya.